Yo guys, kembali channel Neosus, dan pada video kali ini kita bakal review ribot mechanical dari brand Vantage, yaitu Atomizu series. Ya, mari kita review tipis-tipis. Untuk keyboard ini ya maaf guys, kotaknya itu udah agak remuk karena udah lama sih dibeli ini, tapi gak apa-apa, kita review balik. Yeay, sada aja. Nah, jadi di dalam ini kita dapat satu keyboardnya tentu, dan kabelnya itu pisah ternyata nih guys, pisah. Dan juga kita dapat ya ini tambahan, dan juga ini pada keyboard ini juga sudah ada kayak adjustable fitnya atau penyangga pada keyboard pada umumnya. Nih coba. Nah, dan yang saya suka banget dari keyboard ini tuh karena ini bukan wireless ya, jadi kabelnya kan dipisah, jadi bisa dicopot pasang, jadi itu yang enaknya gitu. Dan juga nih komposisi warnanya antara warna biru, hitam, dan kuning ini sangat bagus banget, jadi perfect lah kombinasi warnanya gitu. Dan suaranya itu renyah banget. Aduh, nih kemarin kita coba tes ketik di Word. Sebentar, kita pasang dulu. Dan keyboard ini sudah juga itu ya, sudah ada RGB tentu. Nih warna juga nggak kelihatan alay. Buat yang mungkin ada yang bilang kalau RGB itu alay, tapi di keyboard ini tuh RGB dia gak kelihatan alay, itu keren, kelihatan cool banget. Nih kita coba tes ketik di sini, mengetik nama aku sendiri lah. Nah itu dia, aduh bagus banget lah nih keyboard real. Kesimpulannya, apakah keyboard ini tuh worth it untuk dibeli? Jawaban saya itu iya, karena untuk saya harga beli berapa kemarin ya, 200 ribuan udah dapat mechanical keyboard sekeren ini. Wow, dan juga suaranya sudah pasti renyah ya. Jadi ya, tunggu apa lagi? Kalau kalian nyari mechanical keyboard dengan harga yang terjangkau, mungkin Vantage atau Atomizu series ini jadi pilihan yang sangat bagus. Oke, mungkin sekian untuk video kali ini. Maaf jika videonya terlalu pendek. See you next time.